Robin, kas oled kuulnud sellist väljendit, et tüdrukute õhtu pidi nii halb olema, et poissmeeste pidu pidi selle kõrval olema Oscari nominated TV show? Jaa, ma tahan lihtsalt sulle öelda seda, et sa ei ole selles mõttes esimene, kes sellest asja ütleb. Paar inimest on kirjutanud nende arvamust tüdrukute õhtu osas ja võtan sulle esimese. Andrei ja Robin. Teeme vähivab aasta ja jätame tüdrukute reakti see aasta tegemata. Tegelikult mulle sellest juba piisab. Varem me võime hakata vaatama. Üks on veel. Palun tehke ükskõik mida. Aga palun ärge vaadake tüdrukute õhtu. Ja just seda me täpselt teemegi. Nii et sõbrad, tüdrukute õhtu, season 1. Season 1, wow. Season? Kas tuleb veel seasoneid või? Ma palun. Season 1, episode 1. Meie kolm vallalist kaunitäri on juba kohad sisse võtnud Birgitta külaliste majas. Hea kõhutäie asemel sätivad meie kaunitärid end õhtuks valmis, sest juba mõne tunni pärast kohtuvad nad oma esimeste välja valitutega. Saate budget on veel ala poole läinud. Kas on enam võimalik? Nad ei ole Tallinnas enam isegi, sa tõru? Viimsis või? Nad on Viimsis. Ma ei ole Tallinnast, ma olen Viimsist. Nad on Viimsis, ilmselt kõige odavamas Viimsi hotellis. Seda võib isegi hotelliks nimetada. See on motel. Ja sa tõru, kui sul ikkagi nagu selles hotellis, motellis on kastiga teler. Sõbrad, ma lihtsalt ütlen teile seda, et kastiga telerid olid meil Hiiumaal vanaema vanasures võib-olla mingi 11 aastat tagasi. 11 on isegi nagu hästi öeldud. Meil on võimalus võib-olla. Aga see, sa tõru, see kastiga teleks oli selline. Ei, no nüüd, bro, see oli sama haiguse laud. Seda sa ei tõsta, kui ma nüüd üksida tõstan telekat. Ei, kui aeg kesi läks tõsta. See oli ikka. Aga mul on hea meel, et nüüd nagu osalised saavad vanu häid aegu Teeme nagu selle see kõige parem kaasa lihtsalt nagu teine versioon nagu veel. Viime nad nagu sellest nii-öelda vanemast aega natuke tagasi. Praegu missioon teeme asju nii odavalt kui saame. Ja siis võtame nagu kõige odavama teleka ka, mis üldse on nagu ärme mitte midagi kuskile, mitte midagi. Ja siis oleme nüüd me need lollid, kes maksame sellest. Yeah. No, lõpuks oleme meil ka alati need lollid. Maksame neid ilmine, muidugi. 22-aastane Malbe välimusega Varbla külast pärit Karini. Pidutseda mulle meeldib, aga noh, ma ei ole siuke liialt alkoholijooja, mulle ei meeldi olla nagu otseselt purjus. Karini senise elu pööraseim seiklus on olnud piletit rongisõit. Seda aga rongi katuse. Tähelepanelikud vaatajad, Andrei on juba tähelepanud, et tagumis pilti. Ja mul lihtsalt nagu tegi küsimus, et miks see paljast rindadega laine peab seal taustal olema? Et kas see saa nagu keerata natuke nagu niimoodi või? Aga miks mitte? Sest siin on peegel, äkki see on nagu kiruujem näha või? Aga... Mingi vend on mingi. Ma näen tisse. See oled sina. Ma näen tisse. See oled sina. Ja sulle meeldis, sa oled ise kordalt öelda, sõitlen mitte kunagi ära, et tasuta tisse. Sa tõru, selles olukord, mis ta on praegu. See ei ole vajalik. Sa panid ise endale puid praegu. Jah. Tõi keegi muu kui papa kährik isiklikult. Viinakuradi küüsist pääsenud Kevin. Ma ei ole mitte Kevin! Ma olen Illar! Jah. Illar. Okei. Okay. Nüüd on nagu confirmed, et saate budget on veel nagu all pool, kui ta siis poissmeeste peostel. Sest nüüd me oleme saunaklubis. Ma tulete meelde siis vaatajatele, et poissmeeste pidu toimus Viimsis baas. Ma ei taha uskuda, et see oli nagu mingi teeme kollab või nagu mingi. Tulge. Mulle nagu meeldib ka see, Andrei, et kuidas nad oma neid saate superstaari siis nagu sisse juhatavad. Viinakuradi küüsist pääsenud, Kevin. Viinakuradis pääsenud. Väga viisakus. Kui see on ausalt, et nad teadsid, et poissmeeste peos Kevin, noh, see oli see vend, kes müüs. Nad mingi, kuidas me saaks tüdrukute õhtu ka nagu müüma panna? Toome Kevini ja siis paarmenniks saad. Geniaalne. Ma isegi mäleta, kellel ta kähri, kuidas kõikidele kähriks? Mõtle, mingi vend oli, seal tuli hommikul tööle, tegi kohvi, mõtles, et mul tuli äri idee. Teeme Kevini merchiks ja müüme papa kähriku särke. Hashtag. Hashtag. Kas temas on nii palju enesekindlust, et suudab ise pudelisse kukkumata teistele jooke segada? Aga sellegi poolest olen siin olemas ja olen valmis teid teenindama. Andrei, ma nägin seda TikTokis ja ma oleks tahtnud pigem elada edasi niimoodi, et ma ei ole seda näinud. Nüüd me pidime kõik seda vaatama. No. Nagu... Kui sa hindad oma seda saate osale, et seda nii väga, siis sa ei jäta sellised asju sisse. Lõika välja!
Lõika välja lihtsalt, juhtub. Ei, jätame sisse, et Kevinil veel rohkem masendus peale tuleks, saaks veel rohkem puid. Väga aus, näe. Küsimus püstitati, et kas Kevin suudab viina kuradist teemal hoida? Kas tal oli vaata see mingi faas, kus ta nagu pidi kaine olema? Ta käis esse saates, ta käis igapäelt, ta oli nagu ta reaalselt üritab kaine olema. See, kuidas sa tatti rinast tuli praegu, näe. See nagu ei tundunud, et ta on nagu täiesti juba täis. Ei, no see ei pea olema sellest, et sa oled täis. Kas sa nägid, kuidas ta rääkis? No ma ei tea, mina arvan, ta murdub. Ma isegi tee vahet enam, kui ta on täis või kaine, üks sama nagunii. Dad body. Ja mõned tatokad võiks olla, võibolla ka needid. Võibolla juba inimesed küsivad, et miks ma pole midagi maininud. Aga ma arvan, siin kohal peab mainima, kui sul juba istuvad vana tead, tuttavad näevad. Aga käime üle nüüd siis. Ei. Käime üle, siin Andrei. Äkki vaatad, kes ei tea, Andrei. Okei. Perit, kes on Rannamajas käinud. Liisi, kes oli poismeste peos, Liki saates, Rannamajas. Oma muusikavideotas on talet olemas. Kes sa veel oli siis? Aga ma suudan juba neli saadet välja lugeda, no see on ikka päris palju juba. Karinit, seda ma ei vist ei ole kuskil näinud. Kindlasti on kuskil olnud. Sõbrad, kui ta on kuskil olnud, antke palun. Kommenteerige palun. Kus kohast ta on olnud. Perit pole enda kõrvale seda õiget veel leidnud, sest tema arvates kõik paremad mehed on juba suhtes. Kõik ilusad poisid on võetud selles suhtes kas oma naiste või siis oma härrasmeeste poolt. Ja mulle väga pikad ei meeldi, võiks sõike... Maks mingi 75-80 selle vahel olla, see oleks ideaalne. No, kindlasti pikem nagu kui mina nagu. Sul on sitasti, jah. Mul on perises, jah. Kurrad! Sa just lootsid, jah? Ma väga... F in the chat, boys. Sa vist täpselt mautsid. Fuck, mina ja mahun jälle piiridesse, väh? Sul tuleb eriti numbrit on, jah? Ei, ei ole. Kirjuta talle siis. Ütle talle, et... Robin tahab. Ütle, et, tal on, et sul on talle kandidaat. Sada pilt nevade. Kolmas vallaline neiu tuleb Pärnumaalt. Liisi on räppar ning realitite sõltlane. Ja ma olen käinud päris paljudes suhtesaadetes. On või? Ja võib olla. Ei ole ju. Kuskilt on läbi lipsand. Kuskilt on läbi lipsand. Ma pole teda ähelegi mõnud. Väga kiiresti need käsad. On aeg üle vaadata vallalised mehed õhtuseks kohtinguks. Selleks on tütarlaste käsutuses olevas tahvlis meeste pildid, kes kõik avaldanud soovi meie meelate miisudega tutvuda. See on huvitav. Huvitav soeng ja värv, et sinine ja punane. Ja. Mulle see habe väga meeldib, just et mulle meeldib ja. Habe. See on minu tsaipi. Selles suhtes, et nagu mehed, kellel on habe, nad näevad nii vanad välja mu kõrval. Ja. Ma näen välja nagu mingi tatikas lihtsalt, nad näevad aga nii vanad välja. See ongi hea, hullest meeldib. Sugar daddy lihtsalt. Peritile ma üldse, üldse ei sobi. Ma olen madalam kui 1,75 m. Mulle jään 3 cm natuke alla, ja mulle on nagu... No, sul on rohkem kui mulle, aga mina enam ei kvalifitseeru üldse. Sul on 85 karva ja see on safe. Ei, ma arvan, ma lihtsalt väga loodan, et ma enam ei kvalifitseeru. Ma arvan, tegelikult see oleks veel nagu lootust ikka. Ma arvan, et ei ole. Natukene oleks. Ma loodan, et ei ole. Ta on suht ilus kuid tegelikult. Ma ka ütleks välimuselt, et on midagi viga oleks. Väga kena. Kõik, eriti see on mehe juures kõige atraktiivsem, kui tal on hea kehahoi. Ja, ja, seisab ilus mitte. See tähendab, et ta on viisakas ja kõike seda. Ta saab sind kaitstu. Ta näeb välja nagu maakler kinnistuna. Maakler. Georgi. Väga viisakas tundub. Jaa. Kas aga pildi mulle... järgi tundub teda selline tagasihoidlik, ma ütleks. Tundub küll selline, kes väga võibolla rääkida julgeks ja kellel võibolla ei oleks nii nagu ja, suur huumori meel, kui meil nagu no, vaja oleks. Mulle meeldib, et mehe, kes nagu ise läheneva. Ma ei taha ise läheneda, aga ta tundub selline mees, kellel sa pead läheneva. Ja, võibolla, võibolla, aga mulle meeldib, et ta olen väga ilusad silmad. Kõik kolm võimalikku meeskandidaati on üle vaadatud ning nüüd valib iga tütarlaps endale meelepärase. Mina valin tema. Arvan, et Liisi valib Urmeti. Pean valima tema. Ma valin siis Urmeti. Nagu sul oleks muud varianti olnud. Tüüb mõtles ka veel ingi. No... Kelle ma siis kas, valin? Kas see nagu ei lähe veel? Ei, okei. Okay. No, ma valin tema. Valisid tema veel? Jah. Perit proovib õnne leida ekstravagantset soengut kandva Tõnuga. Liisi valis kaaslaseks maaklerit meenutava noormehe Georgi. Karini välja valituks sai spordipois Urmet. Silt on konkreetselt seina peal, üle riietes ei teenindata. Seni kaua, kui neiud üle riided seljast heidavad, bikiinid selga tõmbavad ning viimase pildi... Lihtsalt vaata seda droonishoti korra. Esiteks ma ei ole üldse juba 10-15 mintse käinud. Ma ei ole mitte ühtegi droonishoti näinud selle samuse toonest. ei ole mitte ühtegi näinud. Vaata seda, palun neid värve. Miks see nii hall on? Andrei, see on palun... sombune Tallinn. Kruti värve juurde.
juurde, siis ma ei tea, nagu lihtsalt saate formaadi jaoks. Andrei, sa ei mõtle üldse või? Kas sa saad aru, kui kallis see kõik on? Et krutid ühe nagu nupu. Sa keerad nuppe. Maarju tee see pilt ilusaks. Ja siis ütleme, et näiteks, et monteerija näed, järgmine kord tee palun nii. Me küsi Maarju käest neid värve. On pidupuss koos noormestega saunaklaabi poole teel. Kohe-kohe näevad noored ja vallalised esimest korda üksteist silmas silma. Georgi. Urmet. Urmet. Väga meil. Väga meil. Väga meil. Ja Tõnu siin pool. Tõnu va? Jah. Ma olen Urmet. Minna tuttama. Kuidas läheb? Kuidas see läheb? Vaikselt. Vaikselt. Võtama. Rahulikult jah. No ma olen võtama. Kuva, mulle öeldi, et sina peab võtta üks selle. Ja ma olen. Kui ta on kui pussid või juba. No siis või juba näha, et oli natukene võtnud nagu. Mis on teie ootused täna? Ilmselgelt ta on võtnud juba. Ta ei saa sinna kaine peaga minna nagu teie. See ei ole lihtsalt võimalik ju. Mees mõttes kohe ette, no ta valmistus. No. Ja Andrei, kui me rääksime laivist, et mis bussiga nad tulevad. Kuidas teile tundub türukute õhtu bussi välja nägemine? Kas on väärikas, kas on siuke ilus buss, mille sa tahaksid enda õhtu veeta? Ja minna naistesse muidugi nende selle sama bussiga. Rollide kohale jääda, et naised ma olen kohal. Ma tahaks lisada kolmanda. Budget cut'i. See on buss. Nii. Nad võtsid vist Soome numbrimärgiga bussi. Jaa, ma ei tea miks, aga jaa. Kui poismeste peos oli limusiin, millega tõrukud pull appisid. Nüüd on Soome buss. Budget cut. Andrei Sevakin, miks see nii on? Ma ei tea, rahad said otsa. Meil on rasked ajad praegu. Kõik on miinuses. Kõik stonksid, kõik on miinuses. Ilmselgelt tüdrukute õhtu ka ikkagist peab selle maailmaga toime tulema. Ma saan aru, ma mõistan, Andrei. Mis lahendusi sa neile välja pakuksid? Siin on nüüd üks vastus. Kas sa seda õigesti paned? See suurendagi kogu kolme inda või? Ärge üldse tehke seda. Aga nad saad raha selle eest. Suurendagi inda, me ostame nagu nii. Miks ma olen valeline? Ma olin lahutatud ja mul oli mingi depressioon pärast, et ma olin kaotasin kõiki, mis mul oli, et mul oli oma business, korterid, hea salari. Ja siis lihtsalt ma kõik vahtasin ja alustasin töötada kokkana ja siis, et ei mõelda, ma pean töötada. No see oli minu valik. Põhimõtteliselt 5 aastat ma olin depressias. Aga mis tüdrukud sulle naudivad? Mulle meeldivad ilusad tüdrukud nagu ma ise. Nagu sina? Jaa, ma ilusad inimesed mulle meeldivad. Ilusad tüdrukud nagu ma ise, ütleb Urmet. Vist läks natuke sassida. Aga ilmselgelt ta on natuke võtnud, vaata, nii et anna mandeks. Anna mandeks. Poismehed saabuvad tütarlaste ette, teevad nemad valiku, et milline tütarlaps neile kõige rohkem sümpatiseerib. Ja saad aru, et see on nii eestlane. Ühes käes lilled, teises käes on sul õlu. Ja sa lähed naisele lilli ja sa ei saa enda õlled käest ära. Ja siis sa lähed saunaklubis. Stripikas. Õlled, lilled ja lähed naiskade juurde. Tere. Tõnu, 24-aastane Tallinnast. Tere, Tõnu. Eka töötan vesipiiva baris. Vahepeal on suhtes olnud, vahepeal nagu mitte nagu. No on petmise olnud ja ei ole nagu klappinud ja kõik muu sukka. Aitäh! Ai Tõnu! Liisi ei olnud see tüdruk, kes su siia kutsus. Mina valin tema. Aga kellele on see teine kimp? Või kes jääb lilledeta? Ja siis teise ma arvan, olen sulle vist. Aitäh! See ma lilli ei saanud. On tõtta 2 ilusamat sellest suhtes. Wow! Kes see teeb nii? Nii toorelt! Kes see teeb nii? Ütle ükskõik mida! Ütle ükskõik mida, miks sa ei valinud Karinit siis? Ta ütlesid lihtsalt, et ta on kole. Teised on ilusamad kui sina! Tõnu on savage! Mida teha, sõbrad? Mida teha? Ma ei taha nagu halvasti sest nagu öelda, aga midagi nagu ei klapi meie kogu nagu. Aitäh, lilled ees sulle! Aitäh! Nüüd peab Tõnu otsustama, et kumma lilled saanud tütarlastest endale kaaslaseks valib. Kas valik langeb Liisi kasuks või osutub valituks Perit? Ma võtan sinu. Mulle ei Perit kohe silma. Kohe esimeses saates täiuslik match. Perit oli just see neiu, kes Tõnu siia kutsus. Mäletad seda lugu, Andrei, kui me rääkisime nendest vendadest, kes käivad lilleliste pükstega ringi või?
Tõnu on täpselt see vend, kes käib lilleliste pükstiga kekad. Bro on lihtsalt aastas 2011 kiinni. Aga Kariniga nad ei klapi, tead miks? Sest et esimese kahe sekundiga, mis Tõnu Karinit nägid, ütles, et nad oma vahel ei klapi üldse. Ja ta on natuke koledam kui teised. Või siis teised on ilusamad. Jah, teised on ilusamad. Ära muretse Karini, sa oled väga ilus. Aga mitte Tõnu jaoks. Tõnu kantselas ära, sa sorina. Aga mõtle, vaata see, kuidas see nagu vana slaidis vaata sinna. Aga jumal happy. Sain tal naise ja eriti siis see kord. Kurat, ta võitis ära. Minu naise ära. Super. Tõnu, kurat. Tõnu, pagan. Ah, võta siis see kord. Võta siis see kord enda. Tere. Tere. Esmalt ma alustan iga naise rahvale lille andmisega. Veidi švipsi surmet on valinud parema taktika kui Tõnu. Ei maksa kohe kõiki kaarte maha mängida. Igelt olen linnajõmine, aga sisimest olen maa inimene, eks siis ma olen pärit Türilt, aga... Kevin Kadakas ka siin veidralt vaatab, siis on juba see koht, kus sa oled ikka liiga täis. No. Kevin seal taga piilu mingi. Juba pikemalt aega Tallinnas. Ta siin raputas pead, bro! See on järgmine tase, sõbrad. See on järgmine tase. Ma arvan, ma neisse mõistas ikka üle keskmise kokk, et kooli kokk minu vastu paraku ei saa. No. Aga no, see on tema amet ja see on nagu aru saadav. Et see on, mõistan seda, et kui ma jään ise endaks ja olen nagu ma olen, siis Liisi ma saaks kindlasti endale. Pole küsimuski. Ja tegelikult otsus on lihtne ja minu jaoks enesekindlus on elus pool võitu. Juba teine noormees teeb Karini suunas hinge riivavaid märkusi. Mis toimub? Kas see oli mingi maailma suurim saik? Yeah. Ta oli mingi vaatab Karini poole. Enesikindus on kõige suurem võti. Mis läheb Liisi poole? Tütarlaste ette astub 33-aastane Prantsuse võõrleegionis teeninud Georgi. Ehk siis tüdrukute arvates maakler. Ma teen visual show, laser show, ma võin tüüda videoga, tuli show, mingi koka show ja siis praeguseks mul on üks kohvik siin Vanalinnas ja ma olen avatud ise ennast üks veel talent, et ma päris hästi teen kohvi ja šokolaad. Visuillid, valgus, heli, tuli. Kõik, mis puudutab showd, see meeste pära. See on, et see mulle meenutab. Nii. Meie head sõpra Matjas Tammikut. Ta teeb ka kõik showd ära. Kõik showd, mis vaja. Äkki Matju sõber. Ma teen väga head kohvi ja šokolaadi. Väga huvitav asi, mida nagu hobikord endale lisab. Ma teen hästi šokolaadi. Hobi see? Ei tea. Mis teie elukutse on? Ma olen kliendi teenindaja. Nii, no ka. Töötan baris. Ma peame sinuga rääkida. Ma olen päris hea barista. Ja ma teen muusikat. Muusikat? Aga ma teen videot ja 3D animatsioonid ja siis muusika kasvab. Siis on tööle praegu. Mulle meeldis see, et üks kõik, mis naised oleks öelnud, mis ametis nad nagu seotud on, ma arvan, Georgi oleks öelnud, no mina ka, on väga hea, ma teen ka seda sama. Üks kõik, iga asja peal oleks ma teen täpselt sama. Mulle meeldivad naised, kes on ilusad ses. See tehendab, et need peavad olla huvitavad. Kas Georgi valib veel kaaslaseta oleva Karini? Või lööb ta kiilu Liisi ja Urmeti või Periti ja Tõnu vahele? Ma... Vaatan, et sinna vaatab ja ma tahan sulle anda selline. Tema lihtsalt rääkisid oma silmadega, anna mulle lilled, anna mulle lilled. Ei, aga Georgi nägi ette seda. Anna mulle lilled, anna mulle lilled. Karin tahtiski, Karin nii üksik oli. Midugi, ma mõtlesin, sa ütled, et Georgi on nüüd selgelt nägija ka veel. Ongi ju, ta on selgelt nägija, seda ma tahtsin ka öelda. Noori ootab ees maestro Kevini segatud kesvamärjukesed ja soe koht baarileti ääres, et veidi julgust koguda ning lähemalt tutvust teha. Kellel nagu siuke kõige parem match võiks praegu olla, kelle auks me nagu nii-öelda paugu lahti lööme. Ja paname selle natukene ruuna või viski või midagi veel. Sa oleks seda nagu varem teinud. Ma olen esitada. Seda arvan, Andreie, me oleme olnud ju seltskonnas, kus mitte meil on kohustatud, vaid me nagu valame tütarlastele veini või šampust välja. Ja kui me paneksime nii palju šampust või vein ühte klaasi, kas sa saad aru, mis juhtuks või? Saaks puid. Nii rämedal puid. Keegi ükski tüdruk ütleb praegu, et jälliga täis. Vaid kõik on mingi, pane veel nagu, äkki saab otsa vaata.
vala mulle rohkem. Meil palutakse nii palju valada, võib-olla klaasi. Joo, aga mulle meeldib, et nagu, et nad ei ole isegi viitsinud viinamarju karbisest välja võtta. Nii, aus. Ta käid poes ära, ma olen otsa loma peal. Tegelikult ka, mehed, pesta ka ei viitsi. Ma arvan, need ei ole pestutki pesta. Näite mehed öelge, kuidas teie naised reageeriksid, kui te panete neile selle veiniklaasi triiki täis. Liigub jutu teema suhete peale. Ehk siis kogused, kellel? Kui palju? Ma seda vastuset ei tea, aga... Kes ütled, et sa ei ole naiste mees? Jaa, aga nad ise tahnud ju. Ta tundub veid siuke lits mees tõesti, et noh, et juba see, et ta ütles, et noh, et põhimõtteliselt isegi, et noh, et ei tea. Et siuke 30 kanti neid naisi tuleb, et noh. Andrei, ma ei saa nüüd aru. Mida sa ei saa aru? Et tal on olnud 30 naist. Et kuidas kõik sirukud tahtsid? Ei. Ta ütles, et nad kõik ise tahtsid. Kas seal on nagu veel mingi variant, et ma magan 30 naisega, aga nad keegi tegelikult ei taha? See on suss asi, mida öelda või? Veits on. Veits on tegelikult. Mul on olnud 30 naist, aga mitte keegi ei tahtnud, et ma magaksin. Kõdegi ise surusin läbi, läks. Tavast annan sõpradele oma jäägid. Tõesti jopembuhk. Ega nimi on taaskasutus. Aga samas ma ütlen päris hea süda. Kui ma ütlen, et mul see sobi, siis ma ütlen sõbral, et proovi ise. Karini ja Georgi suhtlevad oma vahel, aga distants, mis nende vahel on, annab mõista, et neiu südame võitmiseks peab Georgi veel pingutama. Kuid noormehel olla üht-teist veel varuks. Otseselt ma tunnen, et mul ei ole mingisugust nagu tuleviku selle inimesega, siis on jumala savi selles suhtes, et aga kui ma tunnen, et noh, et see inimene on nagu midagi võiks olla, siis noh, laseks tal praadida veits nagu, et laseks tal olla veits, et nagu mängida veits siukest hard to get nagu. Aga Urmet, sa ise ütlesid, et sa otsid endel ilusat naist. Ja kes on, kes on sama ilus kui sina? Ja kas Liisi on siis vähemalt sama ilus või on ta ilusam? No nüüd võibolla see saade tõpub ära, kui ma vastan selle küsimusele, kui ma mõtlen nagu mina. Et ma arvan, et alati ma olen number üks. Mina olen number üks, aga samas, kui minu lähedal on keegi inimene selline, siis ma annan väga palju, ma annan järgi, sest ma tahan, et ta oleks sama moodi. Et tema oleks number üks. Et hiljem saaks temast number üks. Et enne ei ole, aga pärast saab. Jaa, et ta ei pruugi olla kohe. Jaa, ei saa aru. Võtate oma käpa alla on ju, aga kas selline inimene on ka olemas, et oleks kohe number üks sinu jaoks? Või sellist inimest ei ole, et algul ta on number kaks, sa kanseldad teda paar kuud, noh, paned talle, ma ei tea, mitsiga pähe või paned ta kitti on ju ja siis ta paari kuu pärast nagu puutub. Sorry, et mina ei ole neid sellist inimest. Päris näästi ego või? Päris rõtsi, päris karm tegelikult. Liisi on väga ilus. Ja juba on seifne. Ta mingi ei mees. Sorry, aga ma olen number üks. Sa oled number üks või? Sa ei saa mitte kunagi number üheks. Sina vähemalt kindlasti mitte. Aga ma ei tea, naudime õhtud ja tore. Joogi teed mulle välja või? Ei tee. Ma olen number üks, ma teen ise endale jooki. Mis sa arvasid, et ma hakkan teistel. Number kahtedel hakkan tegema jooki või? Aga väga ei hakka. No väga ei hakka. Väga ei hakka. Ma mõistan sind. Hell on armutult südaööni tiksunud ning aeg hotelli edasi liikuda. Aga kes kellega tube jagab? Kas nii nimetatud kindel paar Perit ja Tõnu jäävad ikka kokku? Kas Liisi on Urmeti enesekindluses pettunud ja valib hoopis Georgi või lööb kiilu Perit ja Tõnu vahele? Ja kas Georgi suutis Karini südamesse tee rajada? Või valib Karini hoopis Urmeti, kes teda salaja ihkab? Ma valin Tõnu ja ma valin ta sellepärast, et meil oli kõige parem klapp. Ja ta on kõige toredam ja meil oli jutu teemasid oigu palju. Ma loodaks, et Perti kõõda nagu tuleks meil nagu selles suhtes nagu hästi nagu, et nagu läheks nagu suhtesse hiljem nagu ja värki särki ja et nagu positiivse poolest nagu loodan selles suhtes nagu. Kas mingi nagu counter peaks tulema siia? Ma just tahtsin öelda, et siin on selle Leilaga vist on paras paar. Jaa, nad võistleksid oma vahe päris... Et nagu okei on ju. Ma ei viitsi samat pitte. Nagu. Aga Leila ja Tõnu oleks ideaalne paar. Ma valin sinu. Sest, et sa ajast oma enesekindlusega mind liiga ehmatust ära. Jaa, reaalselt. Kuna meil ise endaks, mul ükskõik. See on Urmet on sinu saatus. Urmet. Kalli. Nägid. Nägid enesekindlat venda või? Ma olen nii kõva vend. Kallista mul. Ja tegelikult on simpster lõpuks. Tegelikult on rõve simpster. Hotelli ette jõudes on Georgil tütarlastele üllatus. Ma tahan teha lihtsalt tuli show, aga see on kingitus kõigele tüdrukule.
See tähendab, et ma olen üksik juba 7 aastat. Või 7 aastat, jah. See tähendab, et ma ei armastan tüdrukud. Ma armastan tüdrukud, aga mul on armastus natukene teine. Ma lihtsalt rohkem midagi teenud nende jaoks. Fire! See on nagu safe. Võtta seal rahulikult seal selles Viimsi, selles, mis iganes see rest või hotell oli. Motel. Tõõtu nii vaikselt magan. Vaatud näile, mis toimub. Lähed naiskaga puhkama, ne. Teed ühe öö seal või kaks öö seal Viimsi motellis ja vaadadki õhtul aknast selle. Järgelt selle peale üles. Kaks venda on oma naisega üles, see on niimoodi veel. Ja siis Georgi paneb. Tubadesse jõudes kogunetakse koheselt Periti ja Tõnu tuppa, sest õhtu on veel poisike ning kesvamärjukestki hulga alles. Tõnu on vahepeal soendustressi seljas teitnud ning selga tõmmanud Periti napabluusi. Jäävavaks Eesti meri, jäävavaks Eesti nii. Mis siin just juhtus? Ta laks palavest. Ta pani selga Periti pusa või? Naba bluus. Ja siis nad laulavad, jäävavaks Eesti nii. Aga see on nüüd tavaline õhtu selles Viimsi hotellis. See on täiesti tavaline. Kus on joogid pandud? Santanio see kastis lihtsalt. Ta jäi ennast päris purju. Ja siis ta vajus mingi hetk ära. Oi! See oli veitse Kevin Taipid, mis kukkus selle vevekapi vastu. Kaks džindoni. Aga kus juures ma enne tahtsin mainida, vaata, nad istusid, sa rääksid juttu. Ja see Tõnu oli just endale teinud selle džindoniku. Ja ma vaatasin, et oli reaalselt mingi 2 minutiga. Nagu tavalise klaasi oli ära jõudnud. Ma kujutan, et seal seda džinni oli mingi nii palju. Ja ta reaalselt tõi mingi 2 minutiga selle klaasi ära. Nii et ma imestan, et see üks konditsioonis on. Tõnu! Alkohol on siin tubades tõesti ojadena voolanud. Ühel hetkel on tekkinud vaikus. Kuhu küll kõik kadusid? Liisi on magama jäänud ning Georgi sõitib end vaikselt neiu kõrvale. Urmet ning Karini on samuti põhku pugenud. Ma tundsin, et minu piir on täis, et ma pean puhkama ja ma olin kõige esimene, ma arvan, kes magama läks. Ta on seal ka esimene. Ta on igal pool number 1. Esigi magamisi ta olla. Ma pean olema esimene, kes magama ka läheb. Ma pean olema esimene, kes täis on. Ma olen number 1 ja ma olen esimene, kes magama läheb. Ma olen esimene, kes kõikidel naistel ära ütleb. Ta on kõiges esimene. Millest me üldsid räägime enam? Kõik oli väga hästi, me läksisime Liisiga pärast tuppa ja kõik oli korras, magasime ja pärast mingi juhtus ja ma tulin välja. Tõnu on veetses ära väsinud ning mõnusalt end potile kerra tõmmanud. Ta läks sinna ilmselt mingi tada tegema, aga sinna ta magama jäi ja üles äratud oli teda suht võimatu. Ta järka! Alva! Mine voodisse! Ma üritasin teda äratada üles 10 minutit kindlasti ja siis ta järganud ja siis tuli abi väga kutsuda. Ma olin kohal, mis peab Liisi juurde magama, muidu see maasad kaasa, muidu ma Liisi juurde magama. Ma lihtsalt proovisin selline võimalus, sellepärast, et kui inimene on purjus, siis esimene tegimine põhimõttel, see on seda, mida ma tegin, siis verd läheb väga kiiresti ja kõik toimib natukene kirmini ja siis inimene ärkab. Kendis talle perses läpiga minu arust. Rohkem on kõrvad valusad. Kanniga ma ei oska midagi öelda. See pidu lõppes nagu ikka ja tõesti korralikku pauguga.
pettunud Perit otsustab lohutust leida Liisi ja Georgi vahel. Kaks tüdrukut voodis. One eternity later. Kas see on okei just, mis need viimased 3 minutit olid praegu? Andrei, ma ei saa jälle aru. Kust ma isegi alustan? Kuidas see jõuab sinna? Kust ma isegi alustan? Wow! Esiteks, miks sa seda kõike sisse jätad? Ma saan aru, see on nagu content. Aga bro, see on nagu sõna otseses mõttes nagu Tõnul on perses nüüd. Tõnul ongi perses. Ma saan aru, no sa lähed sinna saatesse, sa ilmselt paned mingi allkirja alla, et kõike võib kasutada ja mis iganes. Aga no come on, kas see on nagu inimlikus, ei või? Inimene on täiesti sodi, sa lihtsalt, et filmil saab filmitada, siis see on kaameramees mingi. Oot, ma lähen sinna, vetsu taga on väike nurk, ma lähen nii kükitan sinna ja nüüd tehke temaga midagi nagu bro. Aga Andrei, tea, mis on või? Kõikidele vaatajatele. Ka teadmiseks. Meil on väga palju küsimusi tekinud, et just nagu saate tegijatele. Ja me oleme saanud informatsiooni, et see saade peabki olema võimalikult perses vaadata meile kõigile. Mm. Kas see nüüd nagu nii perses? see on ikka täiesti lappes. Ja see teine, see Georgi tuleb mingi, või Grigori Georgi tuleb mingi see. Ma ei tea, kas see ei, käp. Ei ole käp. Ei, nagu mingisugused valupunktid on, mis sa saad nagu teha. Ja ma arvan, et suht kirjalt vere käima ka. Kas nah, küll ei olnud. Kas see juba sellest see, et kukkus sinna voodi või no, see voodi vastu siis kukkus pikali, või sellest oli täiesti piisust high fine. Piisas. Ja siis näite järgmine klipp, et ta juba magab kuskil küpsis. Andrei, kas sa saad aru, et see on content? Me peame selle sisse panema. Muidu see ei ole ju enam see, see ei teda eesmärki. Wow. Teeme võimalikult ringlit asja, kui me saa seda, siis ei ole ju success. Ma reaalast vaatasin viimest 3 minutit, siis suu lahti panin mingi. Kas see on nagu päris? Kõik, mis iganes see number on, kui palju see reageerimisvideosi olen teinud, see on nagu üks täiesti top 3 hullem segment, mis ma olen nagu näinud. Wow. See on väga hästi joosne. Väga halb. Peaaegu kõik noored on üles tõusnud, vaid Tõnu lebab voodis. Ei mõistada, et miks on püksid poolest säärdes ning miks küll kõrvad valutavad. Okei, mul ei ole sinu. No, davai. Ma usun, et mul ei ole tõesti sõnu. Kui keegi poismeestest on kindel, et leidis endale kaaslase, siis jääb ta külaliste maja foajeesse oma printsessi ootama. Kui aga seda õiget ei kohatud, siis minnakse selg sirgelt lihtsalt minema. Tütarlastega on lood veidi teised. Kui selgub, et kohati oma unelmate meest ja soovitakse temaga edasi elumerelainetel purjetada, siis pakib ka tütarlaps asjad ning läheb enne kella 12 alla. Kui aga seda õiget veel ei kohatud, jääb tütarlaps oma tuppa. No mina kohe kindlasti ei lahku siit paarilisega. Ei, mul ei ole plaanis alla minna. No see on minu valik, et olla vaba, see on minu valik sellepärast, et mulle meeldib rohkem tegutseda, teha mingi aktiiv, et tüdrukud võtavad palju aega ja stressi. Ja kogu aeg, mida need mõtlevad, see on uskumatu. Kuigi Urmet ja Georgi lahkusid otsejoones, aga Tõnu jäi Peritit ootama, siis on lootust, et juba esimeses saates moodustub paar. Aga mida teeb siis Perit? Jäänud on 1 minut. No selles suhtes jää ikka, ma jääks nagu ootama selles suhtes ja vaataks nagu, mis edasi saab ja kuidas nagu elu nagu edasi viib ja kõike puha ja usuks ikka, meil nagu oleks nagu mingi ühine tulevik ja loodaks vähemalt. Ta mängis oma kaardid maha kindlasti sellega, et ta oligi peale tükkiv, et ta ei lasknud mul hingata peaaegu sekundikski vahepeal nüüd, et kallistas seal ja hoidis kinni ja siis noh, ma saan aru, et me rääkisime kogu aeg juttu, aga see jah, aga siis ta lõpuks ei lahkunud mu kõrvalt peaaegu sekundikski ja siis see oli kindel ei. Perit ei kavatsegi alla minna. Tema on oma printsis pettunud. No ei lähe kindlasti Tõnu kalla. Aga Tõnu ootab ju. Kuna esimesest saatest paare ei tekkinud, siis algab kõik otsast peale. Karini, Perit ning Liisi asuvad uute vallaliste meeste südameid murdma. Vaata Robin, tuleta nüüd meelde see kõige esimene lause, mis ma sulle video algus ütlesin. Poismeeste õhtu selle saate kõrval nagu meisteriteos. Oscari nomineeritud TV show. Ja täpselt sellega. Ja täpselt nii ongi.
oh, kas saab veel rohkem mingeid katte teha ja budgetis just ma mõtlen ja igas mõttes on kõik nii lappes ja tõesti poismeeste pidu päriselt oligi hea, kui sa paned need kaks saadet kokku. Tõesti oli väga hea. Ei no päriselt. Ma nagu päris tõsi meel ütlen, et poismeeste pidu oli tüdrukute õhtu kõrval väga, väga hea. Ei olnud iga vist, jah. Seal oli hea hotell, seal oli hea spa, seal oli limusiin. Ma olen nõus. See, mis me siin täna nägime... Ja mis praegu on, see kestab väga, seal mingi 10 episood, ma kuskil kuulsin, et 10 episood tuleb seda. Suurepärane. Aga mul endiselt tekib küsimus, et näe, assistant Karol Leiste postitas vahepeal Instagram, et neil on osalejaid, no nii palju, et kukku pikali. Äkki ongi. Ma tahaks näha neid osalejaid. Päriselt tahaks näha. Sa võtad kõik need enda saatesse. Mitte ühtega. Oh, okei, vau, sõbrad, siukest asja ma küll ei oodanud, ma arvan, et teie ka mitte, nii et ma vabandan siiralt, aga samas oli fun tegelikult, oli põhjus. Ei, reaalselt, ma ootan juba järgmist episoodi. Ma tahan seda Trash TV-d veel näha nagu. Mis on ikka, ilmselt võtamegi selle ette ja... Võtlesin just, et see on väga hea. See on väga hea. Sõbrad, kui sul see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist tõrukut õhtub maha ja magaks. Ja seni olge tublid. Olge tublid. Tšau pakka. Tšau pakka.